salvete omnes. Mi nomen est Thomas Franciscus Burrus. Burrus si veitadice burri. Schole Latine Montellensis sodalis sum. Velin nunc ad usum discipulorum nostrorum, eurumque omnium qui nec studia incumbunt, vel quorum studium ec res excitat, brevissimam vobis exhibere comparationem duorum linguae nostre latine pronuntiatum. Ecclesiastici scilicet et restituti qui dicitur. Nil aliud nunc agam, nisi eundem locum bis recitabo. Multa scilicet dici, annotari, disputari, de acre possunt. Quod tamen non odie, sed mox, alia occasione arrepta, facemus. Nunc autem ad pronuntiatum restitutum transeo. In primis, amici qui me auditis, veniam a vobis peto propter er hoc meum. Vitiosum est enim, neque latinum, neque italicum. Neutri igitur pronuntiatui convenit, neque ecclesiastico, neque restituto. Hocer u volare, quod vocant grammatici, a matre parvus puer didici, neque unquam postea pro dolor proferre de didici. Acquidem in re non sane imitandus sum. Nunc iterum pronunciatu ecclesiastico utar. Qui revera pronunciatus est italicus, lingue latine, secundum systema phoneticum et phonematicum, utaiunt glottologi, lingue italice. Nempe pronunciatur lingua latina per inde fere axi esset lingua italica. Talis pronunciatus in Italia nostra tralaticius est, presertim in scolis. Ecclesiasticus quoque vocari potest, cum sit ecclesie proprius, cuius caput et sedes, ut omnes norunt, Rome in Italia est. Ad pronuntiatum restitutum nunc redeo. Recitabo autem orationem Christianorum praecipuam, id est orationem dominicam, quae dicitur. Eam scilicet orationem, quam dominum Iesum ipsum discipulos suos docuisse
in evangeliis legimus. Cogliusque haec sunt prima verba, pater noster. Et nunc igitur, amici, oratio dominica, secundum pronuntiatum scholarem italicum tra laticium et ecclesiasticum. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Nunc, denique, eandem oratio nen dominicam, pronuntiatu restituto recitabo, qui pronuntiatus vere latinus, linguae latinae, dici potest et est. Tali enim modo, viros doctus, qui primo ante Christum natum saeculo floruerunt, ut Ciceronem et Caesarem, sermonem suum et nostrum latinum, enuntia visse constat. Id enim a grammaticis sive glottologis, qui in hanc quaestionem diligenter subtiliterque multum inquisi verunt, satis probatum est. Vocales breves et longas, inter alia, probe distinguemus. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ec igitur in presenti sufficiant de duplici lingue latine pronunciatu. Optime valete, amici, omnes et singuli.